Dapatkan berita update dengan mengklik subscribe, lonceng, dan berikan komentar.